अहानबदा ngasi hauji phawagi maru oiba pauseng Dimanama Panganaba Honabada Society as Sigi Lairaba Praja Kayagi Hak Matkumsi Haina, Chief Minister and Biren of Fondu Craig. Amade Myanmar Amadi India Gimarak Tamari Pagat Hananaba International Border Nasi Hangdo Craig. Kurumjari IS3 Pauming Tabiribas Mutaram Nokchari, Hosima Pungi Pau. Dimanama Panganaba Honabada Society as Sigi Lairaba Praja Kayagi Hak Matkumsi Haina, Chief Minister and Biren Nangasi, City Convention the Pangtokpa Manipur Startup Conclave 2018, Haudopagi Thorum the Fondo Craig. Chief Minister Namakatana Haikibada, Nasi Haudoliba Manipur Startup Program Asigidamal Sarkana Chahimanga Asidat Lupa Kro Chamayankai, Earmark Togduna Thamle, Lagliba October Thada, Loni Kanbagi Tabak Pangtokane. Masana Masabu Tabak Pizabatanatana, Mirkayabusu, Tabak Pinabagi Damal, Akanana, Manipur Sarkana Pakat Liba, Skim Asigi Makada, Lupa Crore Ama, Loan Loba Matamda, Sarkagi Maikaidagi, Lupa Crore, Kuntra, Grand Oina Pigani. Nahakayana, Makoigi, Pakat Ningiba, Tabak Adu, Mai Pakna Pakanaba Honabada, Sarkara Sina, Mating Pangbani, Entrepreneur Singna, Makoigi, Apamba Tabak Sing, Pakanaba Honabada, Sarkagi Maikaidagi Pang, Beba Mating Pangani. Magna Makataraduna, problem like the Wested Amatalate, Ban Blocket Toba Asina, Mapalamdagi, Manipur that lagning but Mirkaya, Ninganaba Pokale. Sarkara Sina, Takara Sida, Sakot Lambida, Mangil Tana, Changsinduna, Singtam, Nungshinaba Propangamle, Sarkana Pakalapa, Sakot Torangi Tabakta, Ban Blocketna, upon Batokale, Lairva Miyangi Kalaga. Ban blocket to Viganu, Ban blocket to Kangusingi Matata, Angimating, Lower Shira, Haina Kan Fawale, Manipur University, Davi Tan Bakari Shukaide, Mayreke Yagi Yangaga Karito, Yabagi Habadu, Tabak Wina Pakase, Sarkarasi, Miyangi Yafanabat Labani Hike. Problem like the state like that. Problem like the Wako like the state country like that. Over the book, problem amana, entire state to stand still the Thambumba. Yaring ay di ban rocket kita magsida di ang Tokyo. Ban rocket ay tama matam na Manipur sa kaya way sa mga ada mari na karata. Karay na Manipur sa kaya. Ako ko na kay kung nakhanari Supreme Court so unconstitutional way na already layram ni na unconstitutional way na thawag to busing city FIR palakan da moy gi police verification bi kari gi da madugi marking to na bagi Kudung sa mga piyo na kaya tubo na mato kay korto magtawag ka ba? Atay ginate. Lain ba praja mayama malay di ba ito? Lain ba praja mayama? At ito suning ba mayam? Challenge ba mayam? Ako yung station na parang kaya ako yung sinatawang ba? Ako yung sinipot-pot ba? Ato po ang at ka na yung mayam yung wakalons. Mo'y yung wakalons siya ba'y tamjaninay niyo. Masati ni maribaki maramdam ko kalakara. Iramdam sige po na kasi pitsi bida complete to kaya na kanjer gali no mayam se si yokat na kaya kana yokat ka do no ay Planning Department as Sinduna Pangtok Panga Sigi Thoramadu da Deputy Chief Minister Y.J. Kumar Yauna Minister MLA Amadi Manipur Sarkar ki makok thongba official kya susarugya ke Khangalaba entrepreneur kunma pandat loan gi senfam yentoke Deputy Chief Minister Y.J. Kumar matam sangna mamang gi sarkar na lamdam masigi entrepreneur kaya da miyeng sangdabana lamdam masigi entrepreneur kaya puthok pa ngamlamdabani ano walenga ga sina paikat pathabak singi manungda ngasigi numit asi aikoi pumna makki yamna saktok sa numit amani haike I think an important sector di karam sector no hai targeti secondary sector ni hoki ba sahi asukya masida masigi deiba masagi society magi country magi faidi economies of the faidi hena darka oiba city sectors magi any kamada for one reason or the other I think this has been missed for many years koi masigi mai kai da koi puring chingsale koi phongda rakle startup ta participate they have paid more attention to the locally available raw materials. But do they come out develop how this can be made internationally attractive? How do you do I say entrepreneur may have Myanmar amadi India gi marakta mari phagat hananaba international border ngasi hangdokre ngasi international border hangdopagi thoram aduda sagang region government ki chief minister Nyan Tun Lin Myanmar gi Ministry of Labor Immigration and Population gi permanent secretary Ai Lwin
Sagang Region Government ki former Secretary Miat Kyau Kyau Yauna at the official kaya susarukya ke. Tharamadu Consulate General Mandle Nandan Vaishora, Manipur Sarkar ki Maikai dagi Additional Chief Secretary Shual Akhtar, Secretary Home Kesh Raghumani, Act East Policy Committee Manipur ki Convener R.K. Sivachandra, Transport ki Commissioner Lakshmi Kumar, Kuntaruk Subha Sam Rifles ki Brigadier A.S. Chauhan, Technopol ki D.C. A. Tombikanta, Technopol ki SP Dr. S. Ibomsa, Imphal Mandle Bhaya More Transporter Union ki Miri Singh Sarukya ke. Thoramaduga Mari Lainana Border Pass Arrival Station Amasu Hangdoke, Moregi Integrated Checkpost da Immigration Office Amasu Nasidagi Matauto Hokre, Tungda Integrated Checkpost ki Office da Myanmar gi Delegate Amadi, Bharat Sarkar gi Mohs Sinduna Sarkyariba Manipur gi Delegate Singi Marakta, Pakakadaba Thabak Thoram Singi Matang da Kanake, Nasi Hangdogli ba International Border Asina, Pass Pairaba Matungda, Lekha gi Lambida Tamudagi Myanmar Romda, Kilometer Tarataruk Pawagi Manungda, Nimit Tara Marini, Laiba Amadi Satok Shintoba Cray. Medical staff Singnai Hinsagi Tabak Chataratiba Silepu Haina Indian Medical Association Manipur State Branch na Sinduna Ngasigi Wakat Kongchut Ama Lamfelda Leiba IMA Complex Tagi Medical Directorate Fawchat Cray Health Director da Memorandum Ama Pishilaba Matung da Kongchut Adu IMA Complex da Amuk Halak Tunloshin K Kongchut Adu da Indian Medical Association Indian Dental Association Indian Ayush Doctor Association Trained Nurses Association Manipur RIMS Amasung Janims Amadi RIMS Amasung Janims ki Mahiro Kya Sarukya ke. Indian Medical Association Manipur State Branch ki Vice President T. Rajen Fungurak pada Assembly na Medical Staff Singbu ngak sena ba ek ama pass tawi hai ke. Doctor Puri mi doctor ki koi ki mobile mulle practical loi mulle adu na tara tariba koi any medical staff singje loi na phu bane ba adu na tara koi hospital ki koi infrastructure bayam se loi na loi thugai bane ba siguma si teta Manipur Legislative Assembly da ek ama pass taroga haibadi akoi masigi CM sadhan la bane protection of doctors and paramedical staff and nursing staff jigi ek to pass tawle boi di pharaga punishment bi ba ba adu haibe actually tamina akoi mi mayam na tawbani ha kana tawlo khangde khoti har gal ma achmai tar lo san masi ki da nate akoi mayam se dum ubiri duni nukti ki dum tari duni RIMS ki Casualty Operation Theatre ngasi RIMS ki Director Professor A. Santana Hangdokre Tharamadda RIMS ki Medical Superintendent Dr. Shes Arun Kumar amadi atei Dr. Kyasu Sarukya ke Director Santana ngasi Hangdokli ba Emergency Casualty Operation Theatre asina khudaki oina thokpa anaba singda chawna kudong saba pirakani anaba singna doctor contact tawba amadi layeng bada kudong sana ba thabak packet pa hore RIMS ki department khudingmakta geo phone piduna emergency lakpada layeng bada hena kudong sana na ba hunaragani haike अकोई इमरजेंसी दे लाखों पेशेंट सिंह से हाँ अकोई ऑपरेशन थिएटर फजन ले तब से याम न क्लीन हो रहा से अजे अकोई न एलिस मॉडर्नाइज कर तक थोक की बाने सिंह दी इमरजेंसी मी सिंह दे याम काना नहीं अदे अकोई आइडिया दी इमरजेंसी डॉक्टर से थुन फंगना बा मोबाइल में पिथोक बने अदे ड्यूटी ताबा सिंह दे पाहे होगा दवा आकर इमरजेंसी ड्यूटी न पाएगा दवा सिंह दे Naga ki political solution purak pada Manipur gi stakeholder sing tanadana purak yaroi India lenga ki mu singbu yaning daba utuna ngasi yuktagi chingi district singda pung kunmari gi total shutdown tawani haina kuki inpina laktoki bagi matungina khongjang sanction ba hokre more da Hill Tribal Council KSO more youth club na chingba kaya na total shutdown gi khongjang sawgaladuna lambi da tayar mai thaduna achat awok sing thingkre total shutdown gi khongjang asina more bazar thong hangna khidre school office na chingba sing su thong ro na ke Commando Bisnupur Taruk Subha Sam Rifles amadi Nifunitoi Subha Sam Rifles na Kumbi Setapur maning dagina Cyclone Phawagi manungda ngasi combing operation chatakre combing operation aduda kuchu khulai kaya phagat pangam kre ngasi fagalaba polam sing adudi 303 rifle ama magazine ama pistol manga magazine manga revolver ama Chinese hand grenade mari gelatine stick tarani thoi detonator ani phagat pangam kre kuchu khulai sing adu Kumbi police ta sinakre hari Hauzik aten brand talauchari. Why try hard? Blue Sands London by Design store now opens at NGS Building number 78 Changangai Airport Road, Imphal. Contact number 7085916280. Papa, quick zone gidi tata college di. Mamal suma phang kuding cham mane yo suma ngaro business alabni na. Adu suma takta Superlink food
गे ऑफर मैम पीरिसिदी ताज इलेक्ट्रिक रंग नो सिनबगुम ना योति सिनबा यार दुदी सनागी मुहुत यांगना सिनबा यार Enjoy the tastiest bread in town. Manufactured with the highest quality in the most hygienic bakery in Manipur. White bread from Likla Bakery, now Manipur's favorite bakery. Hakchangi labor solakpadagi producing aktaba, hakchang choktarba, tumba chaba yaraktaba, khong hama nungayaktaba singidamak, amatta nairaba upaidi, jolib syrup, amasung jolib capsule ho changmina sinabiyo. Break matung na may mutaram nokchari. Makataba pauda. Minister of State Home Kiren Rijiju na border ki matangda Manipur amadi Myanmar ki marakta chayet na balay haina Parliament ta phongdo ki wafam yaninde. Article number 371 clause A Manipur da chanahan ba yaroi haina ngasi MPP office mamang da wakan from chatakre. Party ki Vice President S. Ibom Chana, Manipur University ki Vice Chancellor, Sindok Naba, Sangshiliba Khongjang, MPP na Sagatli, BJP na India ki State Kayada Lan na VC Hakiba Asigi Chumthok Naba, Ahan ba Khongthang ni Haike. Party ki President Jugindro na Manipur da Congress samadi BJP na Sarkar Paiba Matamda, Sangshilakliba Khongjang ase Manipur Thugai na ba Khona bani Haike. Council, All India Congress Party, Manipur Pradesh Congress Party, Makoyongi, Yanavasi, Amada, Congress Party does not oppose Naga integration movement, and Naga integration movement is not anti-party, anti-national and unconstitutional activities. Hide either like Naga integration movement movement yaw me Kudima Karimba Kalamati disciplinary action Loro. I will from Howard Tongrabani Maramaduna. Congress Party ki hauraga hauji phau de BJP na sangchal iba khongjang se masi Manipur thugai na batawa khongjang mani haina akhoi loi Jiteswar Sharma alias Gypsy yauna miyai manga Indian Army na phakhraga thiba khangdana leirakpaga mari leinana semki badje shina ngasi sagolbal moirang leirakta wakani fam chatakre Jiteswar amadi thangjam Satiski asiba haksang sinagadabani Apspa mutatgadabani State Government na Central Government ta mihat asigi wayal khangdoknaba haigadabani haiba wahising iba banner sejinake thangjam Satiski apopina Silongda lairik tamduna leiba masabu mangan kiba adugi langla langjin putopiu haike Satiski mane thangjam manina karimaramgi mahakpu karimaragi damak hatkibano khanganbiu State Government na KSC CBI da thigat hanbiu Satiski aroiba mathau mangam pangthok pangamnaba sinbiu haike Maming na thangjam Satish Kawi ado ma se 2010 adaida ti kano bafang khangdana manghi bani mai ka dagi ado masana TDC second year tamja bani ma se ado akoi ngasi baw manung da mai langla lang dilam da thiba khangde nong mana traga nong ma ji halakhini dana koi ngai je dana lei bani ma ngai bani ado ma ji mathanda su pokja bani ma pa su lei hidre yamna na tai cha dana imung si lei jabani ma bo kamai tok dana kari maronggi kamai tok dana tau gi banoi se ngasi baw manung da koi khangba leitre aduna yaragadi masi leibiriba adagi kara tauriba mayamna koigi yanupa se mukta kadai da leige se mayamna mateng pangbiyu ma bu thibada sini koina haijaning base Apunba Manipur Hiel Lalong Luki ani subama Pokemon thoram ngarang lining thau koi fa bagi sanglen da pangthukre Apunba Manipur Hiel Lalong lupna sinduna pangthukba thoram maduda Former Union Minister T.S. Chauba, Luki President Okram Manglem, Nambol Municipal Council ki Chairperson C.S. Basanta, BJP Nambol Mandal ki Miyoi Kyana Sarukya ke. Taramatuda Huye Lalongi Oza, Kurai Konsam Nekai Dagi, Wahangbam Indra Singh, Iril Bungdagi, Konjangbam Biren Amasung Nambol Dagi, Ais Visrukta Certificate Yauna Kudol Pot Piduna Ikai Kunabut ke. Thang Tagi Mahi Tamham Sang Lingkat Libat Nupi Oza Mari da Suachama Kudol Pot PK. Tang mga da singjamay da pangthok ba painting competition da makok matang tarba singda manamatum yentoke. Tharonga mari lainana Janemski blood bank ka kusam na duna idan tawagi tharom amasu pangthoke.
Ramsa Bisnupur District na Sinduna Ningthau Khong Higher Secondary School da numit nini chupna chatarakliba district level science exhibition cum sports tournament lotion kre Bisnupur District ki manung da laiba tongan ba government amadi private ki mahilushan kaya dagi lakpa mahiroi kaya na saruk yaduna pangthokiba science exhibition cum sports meet lotion bagi thoram da John 4 Bisnupur ZEO Tiken Rajit Ningthau Khong Higher Secondary School ki principal Ma'am Thoi Devi ZEO John 4 Bisnupur ki deputy inspector and Ranjitna maroi babi singona sarugya ke resource person kayana exhibition asiga mari leinaba wafam sing thamke science exhibition amadi sports meet ki makok mathang tarba singda manamatun piduna pungning thawat ke ZEO Tiken Rajitna afaba mahiroi puthokpada lamdam asigi oza singi chawraba thawtang lei haike अगर हाइबा सिचुएशन हुजिक लाइबा फिवम सिदैसिदा अखोइगी अंगांसिंग सिदैसिदा करंबा मवंगी करंबा आइडिया इम्प्लांट तौबदके हाइबसे अखोइ मार्क फंगु थमीरिबा ओजासिंग अमगी अखोइ सब्जेक्ट एक्सपर्ट सिंगी रोल से अति चावबे स्वास्थ्य सर्वेक्षण प्रोग्राम की मखादा बिष्णुपुर की मिनी सेक्रेटरिएट कॉम्प्लेक्स ngasi DC पावन यादव न चिंगदुना लमतु सेंगदोखरे डिपार्टमेंट सिंगी मकोक थोंबा ऑफिसर सिंग सुसरुक याके DC पावन यादव ना कॉम्प्लेक्स असि हाना प्लास्टिक फ्री जोन अमनि हाइना लौथोखरबसु मसिबु खंगदब मिय सिंगना सजिनब लोयरबा प्लास्टिक कॉम्प्लेक्स असि की मनुंगदा लंगथोकपदगी मोसिनबा हेंजिलकले असिगुमा कया सिंग असिदगी ngakthoknaba लमतु सेंगबगी थबगसि पांगथोकपनि हाइके also near about 30, more than 30 police team have joined us. More than 30 police persons have joined us in this Swachhata campaign, and we are taking in every month, and this will continue further also. ngasi thoram aduga mari lainana aikoi thabak susi haiba slogan asi ngaknaba DC na luchingduna district level officer amadi staff sing wasak lawbagi thoram su pangthoke National Deworming Day ki ani suba round August ki tang 10 dagi hauragani program asigi haudokpagi thoramna hayengi August ki tang 8 da pangthoklagani haina National Health Mission ki director and Bandanana Health Director at pangthokpa pamuisinga unabada phongdokre Deworming Day ki thoram ase August ki tang 10 da district singda leiriba school amadi anganwadi center singda masigi hidak sing pinanaba yenthokpa hokre numira sida deworming tablet pizza hodaba angang singi oina August ki tang 13 ta piragani hawgalagliba angang singbu masa mau phaba mioi amamam oinana ba pandamda thabagasi paikhatpani haike instead of the main program sida sahi leriba school amadi angawati center sing sida deworming gi khoi tablet sing se loina khoi hana state level dagi khoina distribute over hogre district wise district labuk magi leriba school amadi angawati center sing duda loni yingthokrabani duna date 10 sta mogi main oiba hidak pisa bagi nimit si ore aduga masida lemhoba angang sing duna mok 17th of August ta mok tawgani aduna masigi deworming Kun Suba Livestock Census da Sijinagadoriba tablet computer ki training program ama ngasi veterinary department asinduna sanjen thongda leiba department asigi conference hall pangthokre tha asigi tang 19 dagi November ki tang 18 phawba tha hum chupna chatagadaba census asi niom chupna pangthokna bagi damak ngasi dagi haukiba training program haudopagi thoramda veterinary director Aisauba joint director CS Nandakishore joint director NJ Ibotombi amadi administrative officer S Koboy Aimolna Moroi bami singona sarugya ke director Ais Chaubana introducing tarani thoida pangthokiba census adugi tungda kunsuba oina handak pangthokadoriba census asigi data lobo matamda yamna mayek sengna amadi achumba ohenna tablet computer sing sajinagadabani phangiba data adugi matung ina plan amadi policy semgadabana staff singna census ki data marik chuna lobiu haike atai state gi sumangjin thanabu su honasi mayam thamoi sengna yam honestly mangon phamaga khullamagi mi sukle hena torga satta bida tawdudi yararoi dutiful oidragadi action asi government employee magi di madu automatic oiba poni koina hairu gi darkar leite mayam sincerely tawbirakani haina aina khale aduna koi kunsuba 2029 livestock census se masi yam apung phaba yam phaba sida law sahi manga anaki sahi manga si loiraga mathangi sahi manga another 5 year ngairaga mu thiga doini no yam achum census sama koi putoksi Howzek maroi ba pau amu Dimanama phangnana ba khona bada society asigi lairaba praja kayagi hak matkum si haina chief minister and Birena phungdokre amadi
Myanmar amadi India gi marakta mari phagat hananaba international border ngasi hangdokre. Hauji phawgi oina DISTV na pizal paw matang solution jare miyang tabiri basungba mukahna khurumjari.